never mind. We're good. Alright. Oh, he's sitting on it. Mauna ka ha, mauna ka. Naha mo. Nice. Nice shot. Tol, hulog lang tol, hulog lang tol. Yan, hulog lang tol. Relax lang, relax lang. Relax lang. Wag masyadong wag masyadong atake, relax lang. Kunin mo ni Sansya. Jab mo, jab. Yan na yung suntok yan, yan na. Alis ka tol, pagkatapos isa-set na tol. Yan. Saka na lang, kunin mo isa siya. Kunin mo ni Sansya. Tol, tingnan naman yung isa dyan tol, baliyas tiyan tol. Baliyas tiyan, baka mag-isa dyan, baliyas tiyan. Chan. Tika, pag-lugay sa preso, unahin, hulog lang kayo darang lawas. Kayo darang lawas. Ha. Combo gilid. Hulog lang. Hulog lang. Kayo darang lawas. Nice. Tulak mo ulit. Yan. Galaw ulo tol, relax tol. Relax lang. Huwag gigil. Relax lang. Hulog. Isa pa. Hintayin mo yun ha. Pagkatapos mo sa montok. Alis. Side ka. Gilid. Side ka. Tol, pitik-pitik ka dyan, tol. Ayaw, sige muna na isir, tol. Alis, tol. Alis. This is the towel. Somebody stole it. Sige ba? Yung counter. Sorry, Joe. No problem, Tom. Sa katawan. Epek, tol. Pa-epek. Peke. Epek. Alis, tol. Palit. Labas, tol. Huwag ka susuntok pagkatapos ng stop. Please. Tol, ayaw pagtas club. Ayaw pagtas club. Ayan, ganun, kunin mo na siya. Palit. Aper. Sige mo na, Aper. Taas kamay. Labas. Palit.
magkumpiyansa. Yan, gano'n ba? Alis! Yan! Palit, palit. Basta pagkatapos mo sumuntok, alis ka! Alis! Yan! Sayang. Oh! Pagod na, pagod na. Habol ha, habol. Combo gilid. Ayan na yung overhand. Sa katawan. Distansya. Relax, relax. Yan. Okay, kunin mo na lapitan mo. Basta pagkatapos mo sumuntok, alis ka. Straight sa tiyan. Straight sa tiyan. Nasa guard. Straight sa tiyan doon. Straight sa tiyan. Straight sa tiyan. Yan, alis. Combo atras. Yun. Yan, straight na lang. Balik. Targetan tiyan tol. Targetan tiyan tol. Straight sa tiyan ba? Straight sa tiyan. Straight sa tiyan. Palit, palit. Tol, straight sa tiyan tol. Straight sa tiyan tol. I-jump, straight sa tiyan. I-jump, jump. Jump. Pagod na tol. Sa katawan. Jump tol, straight sa tiyan tol. Jump, pang. Yan, straight sa tiyan. Ayaw namong. Hindi ka kami go. Yan. Tinamaan tol, tinamaan. Tol, sunod-sunod mo. 1-2, 1-2. Alis tol, alis. Yun. Rogi na, rogi na. Yan ka na ba? Yan ka na lang. Straight lang. Iwan distansya ba? Kunin mo distansya. Body mo, body. Yan. O, bigla straight. Yan, alis. Alis. Wanto, alis. Wanto, alis. Yan, alis. Upper, gitna. Yun. Tapos na yan, tol. Kombo-kombohan mo lang. Yan. Bigla straight. Alis, bang. Habol. Alis tol, alis tol. Yun. Katawan. Straight na siya tol. Tapik, tapik. Tapik, tapik lang. Straight na siya ba? Straight na siya. Yan. Hulog tol, hulog, hulog. Una pa. Lan mo. Galaw ulo, galaw ulo, galaw ulo, galaw ulo. Yan. Biglaan mo, biglaan mo. Bigla. Yun. Ulit, ulit. Galaw ulo, huwag tigil. Yan, ganun lang, ganun lang. Alis tol, alis, alis. Pagkasama nito, alis. Yan, yan. Straight out yan ba? Straight out yan. Yan. Straight out yan. Yan. Alis. Yan. Bigla straight.
Si Chan. Yan. Ganun lang, ganun lang. Ganun lang, distansya, walang distansya. Parang nag-mates ka lang. Isipin mo, parang nag-mates ka lang. Tol, pre, straight on chan, pre. Straight on Oh, chan. nice. Straight si Chan. Palit. Straight on chan, straight on chan. Palit, palit. Atras, straight si Chan. Palit, palit. Si Chan. Side, pre, side. Side ka, side. Nice. Pre, wag mo ipagsabayan, pre. Labas, pre, labas. Wag mo ipagsabayan, pre. Pre, relax. Wag mo ipagsabayan ba? Relax na. Jab, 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 jab. Wag mo ipagsabayan. Wag mo ipagsabayan. Sige, atras. Sa hulog. Labas. Alis dyan. Yan. Alis. Alis dyan. Exit sa kaliwa. Labas to, labas. Labas. Labas to, labas. Yan, labas. Oh, relax lang. Yan, ganyan na to. Jab, jab lang to. Jab, jab lang. Ikot-ikot mo. Jab, jab lang muna. Lamang tayo. Jab, jab lang. Jab, jab. Ikot-ikot mo. Huwag kayo pagsabayan. Huwag kayo paglututan. Mapapagod ka dyan. Labas na, labas. Labas, labas. Labas na, labas. Labas, labas. Labas. Isingip dyan. Yun. Isingip dyan. Sige, tuloy, tuloy. Tuloy. Yan. Sige. Tuloy. Yan. Sige, tuloy. Pagod na yan ha. Pagod na. Yan, tuloy. Isa sa tiyan. Isa sa tiyan. Tuloy. Tul. Chan sa susunod. Awak mong lututin. Kunin mo ni Sancha. Awak mong lututin. Kunin mo ni Sancha. Alis. Alis. Tol, jab-jab tayo. Jab-jab tayo. Alis, sabay alis. Sabay alis. Yan, oh, relax lang. Alay, labas, labas. Huwag ka bang lututan, Tol. Yan, lalagay mo na lang. Nice. Yun. Labas, Tol, labas, Palit, Tol. Sa'yo, palit. ikot ilalim. Palit. Oh, ikaw 1-2. Jab, Tol, jab, Tol. Jab lang, jab, jab lang, jab lang. Ayan mo, jab mo lang. Yung relax mo, jab lang. Yan, jab lang, yan. Labas, alis. Laruan mo lang. Isang round na lang. Bigay sa Tol. Bigay sa alis. Play, play. Oh, we can't during the break. Oh, okay, no. Gotcha. This is the sixth and final round. Pre, pansing-pansing na lang, pre. Tapak, alis. Tapak. Alis. Yan. Ay, labas, pre. Alis. Labas, pre. Huwag kang
Isa pa, oh, Rogi. Oh, isa pa, bigla. Isa sa tiyan. Sa tiyan. Labas, pre. Labas. Side. Side nilalim. Tol, peking jab, straight. Yan, ganun lang. Labas. Yun. Huwag kayo magsabayan. Tulak tol. Tol, ilalim. Ito, tulak sa ilalim tol. Ganun lang, yan. Hop. Basta na ito, ayan, labas. Yan. Nice. Alis! Side! Yan! Isa pa. Habol. Ganun lang! Labas! Balik! Pasok! Balik! Suntok! Ganun lang, pre! Yan! Labas, pre! Taas kamay! Pre, huwag kang piyasa! Makapagtama tayo ng laki pa! Walang kumpiyansa ha! Next lang, alis ka agad! Jump! Back! Alis! Yan, Yes. ganun lang! Tulong! Side! Babato niya yung kaliwa! Side, pre! Side! Jump street side! Back! Labas! Side! Huwag kang titigil sa harap! Side! Jump straight gilid! Back! Nice! Isa pa, jump straight gilid! Alis, tol! Alis! Alis, tol! Alis! Taas kamay! Jump straight gilid! Kulang pa? I'd say get his gloves. Yep, okay. No problem. Take your time. Ito naman yung last round. Kulang kayo sana. That's it, labas. This will require everything. I will. Proceeds at 58 to 56. All for your winner by unanimous Wow, 2 decision. rounds. Joseph Navarro. Straight forward, buddy. Good fight, coach. Good fight. Picture? Smile! Thanks, John. Oh, you Victor. Good. Well done, man. Thank you. A little more. Akala ko makakasilat. Gracias, kuya. Thank you.